Sotsiaalministeeriumis koguneti täna ümarlaua taha, et leida lahendusi noorte tubaka ja nikotiinitoodete tarvitamise probleemile. Kui aastaks 2018 oli suitsetamise populaarsus kooliõpilaste seas langenud, siis nüüd on noorte seas massiliselt levima hakanud veipimine, ehk e-sigareti kasutamine. Nii vanemad kui koolid on nõutud. Lapse vanemad teavitavad massilisest kasutamisest, koolid kirjeldavad neid toalette, kus noored tüdrukud poiste vetsud umbe täis vaheaegadel veipijatest. See plahvatus ongi see, mida me siin lahendame täna. Alternatiivsed tubakatooted on algus uue põlvkonna nikotiinisõltuvusele. Mida noorem vanuserühm, seda suurem osa neist on suitsetanud e-sigarit enne tavasigaretti. 11-aastastest 73%, 13-aastastest 61% ja 15-aastastest 42%. Kui seni on e-sigarette tootjate poolt esitletud kui tervislikumat alternatiivi suitsetamisele, siis nüüdseks on uuringutega kindlaks tehtud, et see põhjustab muutusi kopsudes, tekitab südame-veresoonkonna haigusi, tõstab vähiriski ja soodustab astmateket. E-sigareti vedelikus on väga palju aineid, mis tegelikult moodustavad sellise suure keemilise kokteili. Jah, nende konsentratsioon võib seal olla madalam, kuid kuumutades seda vedelikku tegelikult tekivad uued ühendid, mis omakorda ei ole tervisele kuidagi kasulikud. Ta tegelikult kahjustab kasvava organismi aju arengut. Eesti poodides on maitsestatud nikotiinitooted keelatud, kuid vaatamata keelule, ligipääsetavad interneti poodides, kus reaalset vanusekontrolli ei toimu. Kindlasti see kättesaadavus peaks olema väristatud, kui see, eriti alajalistele. Jällegi, aga kes neile need kätte annavad, ikka täiskasvanud, iga kodanik nähes. Alajaliste last, silmajärgi alajalist last, sigaretti või siis e-sigaretti tarbimas reageeriks, siis ma arvan, see probleem oleks väiksem. Täna avati Ida-Tallinna keskhaiglas statsionaarne tomograaf ehk PET. Uus seade tagab uuringu parema pildikvaliteedi ja parema kättesaadavuse pahaloomulise kasvajaga patsientidele. Seni külastas Ida-Tallinna keskhaiglat 2x6 Põhjamaades ringisõitev mobiilne PET-üksus. Ida-Tallinna keskhaiglas on PET-uuringuid teostatud üle 15 aasta. Nüüd aga kolitakse bussist haiglaruumidesse. Jäädes sama hea kvaliteediga pildi juurde, me üritame vähendada seda radioaktiivse aine kogust, mis me patsiendile manustame, ja samas võib-olla natuke teha pikema skeneeringu, et saada meile sobiv ja rahuldav pilt. Optimaalne on ühes päevas uurida 5-6 patsienti. Patsient peab uuringuks varuma kuni 3 tundi, millest enamus on ootaaeg märkaine kogunemiseks haiguskolletesse. Tegemist on keerulise molekulaarkuvamisuuringuga, mille järele on Eestis suur nõudlus. Enne seadme alla minemist süstitakse märkaine patsientile organismi. See süst on vajalik selleks, et kui nüüd lihtsalt hästi ära seletada, siis ootaaeg on selleks, et see isotoop aine koguneb siis patsiendi organismis siis erinevatesse haiguskolletesse, kus siis oleks vaja saada radioloogidel informatsiooni, mis toimub patsiendi organismis. Mingiks ajaks jääb ta kehasse ringlema. Füüsikaliselt laguneb see aine küllaltki kiiresti ja inimene saab ise endale seda kaasa aidata sellega, et ta selle uuringupäeva jooksul rohkem joob vedelikku, käib sagedamini pissil ja siit lahkudes mingisugune radioaktiivne kogus märkaine, et inimese sisse jääb, nii et esimese 24 tunni jooksul me soovitame patsientidel mitte kokku puutuda eelkooliealiste lastega ja rasedatega. Tallinn on sportlaste linn, kus toimub arvukalt tippspordi üritusi ja toetatakse sporti 10 miljoni euroga aastas. Noori spordihubilisi on meil lausa 23 000. Samuti liiguvad pealinna elanikud rohkem kui teised eestlased. Siin on enam kui 1000 sportimispaika ja 530 spordirajatist. Just seetõttu sai linn tiitli Euroopa spordipealinn 2025. Komisjon, kes käis meid hiljuti hindamas, oli väga positiivselt meelestatud. Nad kohtusid erinevate inimestega nii linnasüsteemist kui ka linnasüsteemi väljast poolt. Nad külastasid päris palju meie spordirajatisi
Ja ma arvan, et see kõik kokku andis siis meile sellise suure eelise ja põhimõtteliselt tiitel tänu sellele tuligi Tallinnasse. Tallinn suurendab spordipealinnaks saamisele eelarvet veelgi ning kuna uus tiitel tähendab ka võimalust mitmetest erinevatest Euroopa fondidest raha taotleda, saab pealinna sport 2025. aastal tugeva arengutõuke. Eriti oluliseks peab linn just laste ja noorte spordi toetamist ja nende innustamist spordiga tegelemiseks. Kui me ju vaatame üldse, kuidas see liikumus, harjumus kujuneb, siis tegelikult mida varasemas eas me suudame lastele selle spordipisiku sisse istutada, siis seda suurem on ka tõenäosus, et nad täiskasvanud eas spordiga ja liikumisega tegelevad. Kui me võtame lihtsalt selle vaate, et 2025 Tallinnas on liikumine sport fookus, siis ma arvan, et see annab võimaluse väga palju erinevaid tegevusi teha ja anda ka võibolla siis teatavad toetust erinevatele klubidele treeneritele, et sport on hinnatud ja need võimalused on selles mõttes kõigile kättesaadavad. Tallinnal on tulevikus plaanis korraldada veelgi suuri spordisündmusi. Lähim rahvusvaheline mäng on tulemas juba 19. novembril, mil Kalevi spordihallis toimub heategevuslik korvpallimäng Eesti ja Ukraina vahel, kus mängiteks on mõlema riigi tuntud inimesed. Selle mängu eesmärk on siis koguda raha, eesmärk on 100 000 eurot, selleks, et aidata taastada legendaarse Kiievi korfpalli halli avangard, mis sai siis sõja alguses kannatada. Kuid spordipealinna jaoks pole olulised vaid spordi suurprojektid, vaid ka see, et kohalikel elanikel oleks võrdne ligipääs spordivõimalustele. Täna pärast koronapausi taas toimunud Tallinna suurim töö- ja karjäärimees osutus üle aastate üheks populaarseimaks. Vaid minutid pärast avamist olid saalis erinevate tööpakkumistega tutvumas sajad tööotsijad. Aga milliste konkreetse tööpakkumist te soovite leida? Ma olen laotöö ja metallitöö. Aga ütleme, et minna siivikeskusesse internetis, seal on kõik ilusti näha, et kuidas see mess võib olla natuke nüüd parem on? Siin on konkreetselt suhelda kohe tööpakkujaga otsa. Ma tulin abikaasale tööd otsima, aitama teda. Ja millist tööd abikaasa otsib? See osas helitehnikaga ja üldse, et karjääri nõustajad kasutada, sest siin on see olemas, et see aitab ka. Aga jah, kuna ta on välismaalane, siis see võtab natukene, on keeruline leida Eestis niimoodi ilma eesti keelt oskamata tööd. Tallinnas on tänase seisuga üle 17700 registreeritud töötu. Vabu töökohti on siin aga alla 3000. Messil oli uusi töötajaid värbamas ligi 40 erinevat ettevõtet. Nende seas näiteks kütuselemente tooteva aktsiaselt Selkogen, mis kavandab Tallinnasse uut tehast ning otsib seega enda ridadesse ka uusi insenere ja operaatoreid. Erialase hariduse puudumine sinna kandideerides muide takistuseks ei saa. Meil on ka hea näidis, et meil on väga mõned operaatorid on ka arenanud inseneri tasemele, sest me anname võimalust arendada meie meeskonnas ka meie inimestele edasi. Üha nõutumaks saavad tööturul ka heal tasemel sotsiaalhoolekande spetsialistid. Tööandjate sõnul soovivad tööotsijad valdavalt infot nii töö sisu kui ka erinevate hüvede kohta ning on märgata, et ajas muututakse aina julgemaks ja nõudlikumaks. Seega ka tööandjad on aina vastutulelikumad, et enda ridadesse leida häid ja püsivaid töötajaid. 45 rõõmsat modelli näitasid täna Haabersti päevakeskuse moeetenduse riideid, mis pärit esimesest Eesti punasele ristile kuuluvast taaskasutuskauplusest Punane ristik. Sobiv komplekt teise ringi rõivastest ja aksessuaaridest oli selga pandud nii kaheaastasele kui ka vanimale 88-aastasele modellile. No kuidas te ise oma sellise kostüümiga täna rahul olete? Suurepärane. Täitsa mugav. Täitsa teie oma, jah? Kas ostate ära? Las läheb müüki ikka. Emotsioonid on positiivsed. Hoopis teistmoodi argipäevast välja. Ja riided ka toredad. Kui sa läheksid poodi, ostaksid ise ka sellised riided endale selga? No tavaliselt ma ikka kannan selliseid rohkem nagu neutraalseid riideid. Aga nii vahest panna, miks ka mitte. Moeetenduse stilisti Anneliis Laikjõe sõnul on teise ringi poest võimalik leida ägedaid riideid igale vanuserühmale ja igale kehakujule. No vaadake kas või minu jakki. Sellist jakki sa ei leia kuskil tava näiteks kiirmoepoest või sellisest kohast on. Et see on nagu väga eriline leid. Temaatika on see, et tuleb olla stiilne, energiline, rõõmsameelne, eriti veel hetkeses meie hallis novembris. Et tegelikult riided on ju need, millega me saame luua
ägedat ja esteetilist keskkonda. Kõik moeetendusel näidatud riided läksid pärast ka müüki ning seda väga soodsate hindadega. Kogu saadud tulu läheb aga hea tegevusse. Meie siis kaupluses kogu see müüdud kaupade müügitulu läheb kõik läbi Eesti Punase Risti ja nende perede toetuseks, kelle siis täna seda kõige enam vaja on. See üritus on jah puhas heategevuslik. Abilinnapea Bettina Peškinagi lausus, et on suur taaskasutaja, aga lisaks heategevusele on oluline mõelda ka keskkonna jalajäljele. Eestis keskmine Eesti elanik toodab umbes 18 kilogrammi riidest jäätmeid aastas. See on väga palju. Tegelikult üsna lihtne on ühele asjale kinkida teist elu. Kes moeetendusest ilma jäi, on oodatud Punase Ristiku poodi aadressil Kadaka tee 54A.